Merhabalar. Bugün sizlerle geçmeyen öksürükler için güzel bir karışımı paylaşmak istiyorum. Malumunuz kış aylarındayız ve bununla birlikte gribal enfeksiyonların yoğun olduğu, virüsle ilgili semptomların bol olduğu zamanları yaşıyoruz. Bununla birlikte bu elimizde bulunan malzemelerin, bitkisel karışımların, doğal ürünlerin biraz daha bize katkısı bu dönemde fazla olacaktır. Malumunuz bu tür rahatsızlıklarda bağışıklık sisteminin çok güçlü tutulması lazım. Bağışıklık sistemimizi güçlü tuttuğumuz takdirde hastalıklarla mücadelemiz daha kolay olacaktır. Biz bugün nasıl bir karışımdan bahsedeceğiz? Bizim karışımımızın içinde 7 tane malzeme olacak. Bunlardan birincisi tereyağı, ikincisi zerdeçal, 3 pekmez, 4 tarçın, 5 zencefil, 6 keçi boynuzu tozu ve 7.'si olarak da ayvayı kullanacağız. Oldukça mineral ve vitamin bakımından zengin bir malzeme grubu olacak ve geçmeyen öksürükler için çok faydalı olacağını düşündüğüm bir karışım. Denemenizi tavsiye ederim. Bu malzemelerin ne kadar olacağı ile ilgili ölçüleri verelim. Tereyağımız 1 yemek kaşığı, zerdeçal 1 çay kaşığı, zencefil 1 çay kaşığı, tarçın 1 çay kaşığı ve keçi boynuzu tozumuz var. O 1 tatlı kaşığı olacak. 1 çay bardağı kadar pekmezimiz var ve son olarak da 1 tane ayvamız var. Bunu da rendeledim, hazırladım. Şimdi yavaş yavaş işlemimize başlayalım. Öncelikle tavamızın altını açıyoruz. Ve biraz ısınmasını bekliyoruz. Tavamız ısındıktan sonra içine tereyağımızı atıyoruz. Tereyağımızı yavaş yavaş karıştırıyoruz. Burada bir önemli husus var. Bunu da söylemem gerekiyor. Tereyağından sonra ayvayı içine atacağım. Daha sonrakilerin karışımlarını hep birlikte yapacağım. Yani pekmezi, zerdeçalı, zencefili ve keçi boynuzunu bir araya karıştıracağım. Çünkü pekmezi döktükten sonra diğerlerini döktüğümüz zaman karışım biraz kuruma yapıyor ve ister istemez biraz yanmalar oluyor. Bunu önlemek için de diğer karışımların hepsini bir araya getirip o şekilde tavamızın içine alacağım. Evet, tereyağımız yavaş yavaş erimeye başladı. Tereyağımızın içine ayvamızı attık, rendelenmiş ayvamızı ve yavaş hareketlerle karıştırmaya başlıyoruz. Buradaki ölçütlerden biri de ayvamızı ne çok fazla yakmak ne de tamamen çiğ bırakmak. Bunu da yavaş yavaş karıştırarak yapmaya devam edeceğiz. Evet, pişmeye devam ediyor ayvamız. Burada ben diğer malzemelerin hepsini pekmezin içine güzelce karıştırdım. Tekrar edelim. Burada zencefilimiz vardı. Zencefilimizden 1 çay kaşığı, zerdeçalımızdan 1 çay kaşığı, tarçınımızdan 1 çay kaşığı ve keçi boynuzumuzdan da 1 tatlı kaşığı attık. Bunu da 1 çay bardağı pekmezimizin içinde güzelce karıştırdıktan sonra pişmekte olan ayvamızın içine yavaş yavaş döküyoruz. Ve yedili karışımımız
güzel bir hal almaya başladı. Ya burada şöyle bir şey var. Esasında hani bu malzemeler mineral, vitamin bakımından, besleyicilik bakımından da zengin malzemeler ve çoğunlukla bağışıklık sistemi dendiği zaman aklımıza gelebilecek malzemeler. Bu yedili karışımdan gayet güzel sonuçlar alacaksınız ve özellikle öksürüktür, balgamdır, göğsünüzün yumuşamasıdır. Bunlarla ilgili bayağı bir rahatlıklar göreceksiniz. Bu karışımı kullandığınız takdirde de bundan sonraki süreçlerde de kolaylıkla yapabileceğiniz bir karışım olacak. Ben tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. Helva yapanlar iyi bilirler. Yani bir bakıma un helvası yapar gibi karışımımızı sürekli karıştırmaya devam ediyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi güzel bir kıvam almaya başladı. Karışımımız güzel bir kıvam aldıktan sonra karışımımızı bir kenara alacağız ve soğumaya bırakacağız. Sıcak olarak tükettiğimiz takdirde en başta dilimizden tutun da soluk borumuza kadar zarar verebilir. Onun için karışımı ılıtarak, hatta soğuk bir kıvama getirerek kullanırsak da çok güzel faydalar alacağımızı düşünüyorum. Karışımımız şu anda güzel bir şekilde kıvam almaya başladı. Ben bunun altını kapatayım ve son olarak nasıl kullanacağımızı da anlatalım ve bugünlük videomuzu sonlandıralım. Evet, tavamızın altını kapattıktan sonra son olarak da şöyle göstereyim. Şu şekilde bir hal aldı. Gayet güzel. İçinde ayvanın olduğu, pekmezin olduğu, tereyağının, zencefilin, zerdeçalın, tereyağının ve keçi boynuzu tozunun olduğu çok güzel bir karışım. Düzenli kullanıldığı takdirde öksürük için ve balgam için oldukça faydalı olacağını düşünüyorum. Soğuduktan sonra kullanımı ile ilgili de şöyle bir bilgi vereyim. Sabah akşam aç karnına birer çay kaşığı veyahut da biraz daha içebilirseniz birer tatlı kaşığı içebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. İyi günler, hepinize kolay gelsin.